מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף מ ב עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די דריטע שורה פון אויבן. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. א זר וואס גייט שעכטן א פרה אדומה. ער האט געשאכטן די פרה אדומה. איז דאס יעצט כשר? אדער זאג איך ניין, היות א זר האט עס געשאכטן, ס'איז מער נישט כשר. שמואל האט געהאלטן, א זר וואס שעכט א פרה אדומה, ס'איז okay, ס'איז כשרה, מ'קען ווייטער גיין. רב האט געהאלטן, ניין, א זר וואס שעכט א פרה אדומה, ס'איז פסולה, די גאנצע זאך קענסטו ארויסווארפן. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט איתמר, לאמיר דיר דא ברענגען נאך עטליכע שיטות. שחיטת פרה בזר, רב אמי אמר כשרה, רב אמי זאגט ס'איז כשר, ורבי יצחק נפחא אמר פסולה, רבי יצחק נפחא זאגט אזוי ווי רב, ניין ס'איז פסול. עולא אמר כשרה, עולא זאגט ס'איז כשר, ואמרי לה פסולה, און ס'איז דא אנדערע וואס זאגן ניין, עולא האלט אזוי ווי רב אז ס'איז פסול. על כל פנים האבן דא געוויסע שיטות וואס זאגן אז ס'איז כשר, אזעלכע וואס זאגן ס'איז אסור, אבער לאמיר דא בלייבן ביי רב מיט שמואל. א זר וואס שעכט א פרה אדומה, שמואל זאגט ס'איז פסול, ס'איז כשר, און רב זאגט ס'איז פסול. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, מתיב רבי יהושע בר אבא לאתויי לרב. זאגט רבי יהושע בר אבא, לאמיר דיר דא ברענגען א ראיה צו רב, זאלסטו וויסן א זר וואס גייט עס מאכן, ס'איז פסול. דאס הייסט כ'וועל דיר ברענגען א ברייתא, וואס אין די ברייתא איז צו זען א קשיא אויף שמואל, און דורך דעם וועל איך האבן א ראיה צו רב. און ער זאגט אזוי. אבער לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה צו בעסער פארשטיין וואס קומט יעצט. ווי מיר ווייסן, א מענטש וואס וויל מאכן א פרה אדומה, ס'דא עטליכע steps וואס מען דארף אדורכגיין כדי אנצוקומען צו די וואסער וואס מען קען שפעטער גיין שפריצן אויפן טמא'נעם מענטש. מיר האבן שוין בעצם דאס אדורכגעשמועסט קורצערהייט, לאמיר עס נאכאמאל קורץ קלאר מאכן. די ערשטע עבודה וואס מען דארף טון איז די שחיטה. איך נעם מיין פרה אדומה, איך גיי ארויף אויף הר המשחה, אקעגן איבער די בית המקדש, און דארטן גיי איך שעכטן מיין פרה אדומה. איך האב עס געשאכטן, דארף איך מקבל זיין דעם בלוט, און איך דארף גיין שפריצן פונעם בלוט אקעגן איבער, אקעגן איבער דעם קדשי קדשים. די דריטע עבודה איז, איך נעם מיין פרה אדומה און איך לייג עס אריין אין פייער. מיין פערדע עבודה, איך דארף אריינווארפן אינעם פייער אריין א עץ ארז, א אזוב און א שני תולעת, דאס ווארף איך אריין אינעווייניג אל תוך שריפת הפרה. שפעטער, די פיפטע עבודה, איך נעם צאם די גאנצע עפר, די גאנצע וואס האט זיך דא פארברענט מיין גאנצע קי, דארף איך עס צוזאמנעמען און איך לייג עס אריין אין א כלי. מיין זעקסטע עבודה איז, איך נעם א כלי און איך פיל עס אן מיט וואסער פון א מעיין. די זיבטע עבודה, איך בין עס מקדש. איך נעם די עפר, איך נעם די וואסער, און איך מיש זיי אויס צוזאמען. די אכטע עבודה, איך נעם מיר עס א טבילת אזוב, און איך גיי דאס אריינטונקען אין די וואסער, און די ניינטע עבודה, איך קען עס שפריצן אויף א טמא'נע מענטש. און אויף דעם זאגט ער יעצט, איך וועל דיר דא ברענגען א ראיה. די ראיה וועט זיין צו רב, פון די ברייתא וואס שמועסט דא ארום, ווי פונקטליך דארף איך מאכן די עבודות, ווען פונקטליך דארף איך עס מאכן, ווער דארף עס מאכן, און פון דעם וועסטו זען ס'וועט זיין א קשיא צו שמואל און א ראיה צו רב. און ער זאגט אזוי. לאמיר אנקוקן די לעצטע עבודה. אין לי אלא הזאת מימיה שאין כשרין באשה כבאיש, ואין כשרין אלא ביום. די לעצטע עבודה דא, וואס איך דארף גיין שפריצן אויף א טמא'נע מענטש. די הלכה איז, ערשטנס זאלסטו וויסן, ס'איז נאר כשר דורך א מאן, ווי ס'שטייט איש טהור, אבער דאס לאמיר אוועקלייגן פאר א זייט א מינוט. ס'דא נאך א וויכטיגע דין וואס איך וויל ארויסברענגען, אז ס'איז נאר כשר צו גיין מאכן די עבודה בייטאג. ווי ווייס איך? ווייל די תורה זאגט מיר ביום השלישי. זאגט מיר די תורה ווען דארף איך דאס מאכן? אויפן דריטן טאג? אויפן זיבטן טאג? זאגט מיר די תורה, גיין שפריצן, דאס קענסטו נאר מאכן בייטאג. און פאר דעם פרעג איך דיר, מנין לרבה שחיטה, וקבלת דמה, והזאת דמה, ושריפתה, והשלכת עץ ארז, ואזוב, ושני תולעת? ווי ווייס איך די אנדערע עבודות, די ערשטע פיר עבודות? גיין מאכן די שחיטה, מקבל זיין דעם בלוט און שפעטער גיין שפריצן, גיין מאכן פארברענען מיין בהמה, אריינלייגן די עץ ארז, די אזוב, שני תולעת, ווי ווייס איך אז דאס איז אויך עבודות וואס זיי קען איך נאר מאכן בייטאג? און אויף דעם זאג איך דיר תלמוד לומר שטייט אין פסוק תורה, זאגט מיר די תורה, זאת חוקת התורה, ווי מיר ווייסן שוין די ווארט תורה קומט צוזאמנעמען זאכן, און די תורה וויל דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, נישט נאר ווען איך גיי שפריצן מוז דאס זיין אן עבודה וואס איך טו נאר בייטאג, נאר אנדערע זאכן אויכעט, די ערשטע פיר זאכן, די שחיטה, די קבלה, די זריקה, די שריפת הפרה, אריינווארפן אין פייער די זאכן, דאס זענען אלע זאכן וואס איך מוז מאכן בייטאג. ווי ווייסטו נאר בייטאג? וויבאלד די תורה זאגט מיר די ווארט תורה, און תורה קומט צו אינקלודן אנדערע זאכן אויכעט. נישט נאר די לעצטע, נישט נאר די שפריצן, נאר די ערשטע פיר עבודות אויכעט. און אויף דעם פרעג איך דיר ווייטער, יכול שאני מרבה, אז דו זאגסט שוין מען לייגט צו אנדערע זאכן, לייג אויך צו מער ווי דאס, יכול שאני מרבה אף אסיפת הפרה, ומילוי מים, וקידוש, לייג צו נאך זאכן. וואס איז מיט די אנדערע דריי זאכן, פארוואס לייגסטו דאס נישט צו? דו האסט מיר געזאגט די ערשטע פיר זאכן דאס לייג איך צו, וואס מיטן צאמקלויבן די גאנצע עפר? וואס מיט אריינלייגן די וואסער אין א כלי? וואס איז דעם אויסמישן? אפשר די עבודה זאל איך אויך מוזן מאכן בייטאג? ווי ווייס איך? אזוי ווי איך זע איינער וואס שפריצט, קען איך נאר שפריצן אויף אים בייטאג, איז די עבודה זאל איך אויך נאר קענען מאכן בייטאג? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, תלמוד לומר זאת, שטייט אין תורה זאת, זאת חוקת התורה, די זאת קומען דא צו באגרעניצן אויף ווי ווייט גייט מיין ריבוי. איך האב טאקע א ריבוי וואס די תורה זאגט מיר התורה, און די תורה זאגט מיר לייג עפעס נאך צו, אינקלוד אנדערע זאכן אויך, און פאר דעם אינקלוד איך די ערשטע פיר עבודות, אבער די נעקסטע דריי, דאס לייג איך נישט צו, וויבאלד די תורה זאגט מיר זאת, זאת איז כאילו א לימיט אויף ווי ווייט די תורה קען גיין, און פאר דעם זאג איך דיר, די ערשטע פיר יא, זיי דארטן זאלסטו וויסן זיי קענסטו נאר מאכן בייטאג און נישט ביינאכט, מה שאין כן די אנדערע דריי, דאס קענסטו אויך מאכן בייטאג, קענסט עס מאכן ביינאכט, דאס מאכט מיר נישט קיין חילוק. קומט אויס אזוי, די ערשטע פיר איז נאר בייטאג, די נעקסטע דריי זיי קען איך מאכן בייטאג און ביינאכט. און אויף דעם פרעגט די גמרא אקעי, זייער שיין און וואויל, אבער ומה ראית לרבות את אלו להוציא את אלו? פארוואס האסטו מחליט געווען די ערשטע פיר, זיי קען איך נאר מאכן בייטאג, ווי ווייס איך פון די הזאה? די נעקסטע דריי, ניין זיי קען איך מאכן בייטאג און ביינאכט, און זיי לערן איך נישט ארויס פון פון א הזאה. איי ס'שטייט תורת? יא אבער ס'שטייט זאת און דאס געבט מיר א לימיט. איז פרעגט ער ווי האסטו מחליט געווען, וואס איז געווען דיין גדר, וואס איז געווען דיין גיידליין צו מחליט זיין די ערשטע פיר יא און די נעקסטע דריי נישט, אפשר מאך פארקערט, אפשר מאך פינף יא, צוויי נישט, כאילו מיט וואס האסטו דאס אויסגערעכנט? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אחר שריבה הכתוב ומיעט, אמרת, כ'זעה דאך דא די תורה געבט מיר דא א ריבוי און די תורה געבט מיר א מיעוט. פון איין זייט זאגט מיר די תורה תורת, וואס דאס געבט מיך א ריבוי לייג צו, פון די אנדערע זייט זאגט מיר די תורה זאת, איז אמרת, נוץ דיין שכל און ארבעט אויס אליינס וועם לייג איך צו און וועם נעם איך דא אראפ. און וואס וועט זיין די חשבון ווי אזוי גיי איך עס אויסרעכענען, זאג איך דיר אזוי, הרי אנו למדין כולה מהזאת מי מאה. למעשה לערנט מען דאך אלעס ארויס פון הזאת מי מאה, פון די לעצטע עבודה. און איך זאג אזוי ווי דאס קען איך נאר מאכן בייטאג, זאלסטו וויסן די אנדערע קען איך אויך נאר מאכן בייטאג. מה הזאת מי מאה אינן כשרים באשה כבאיש, ואינן כשרים אלא ביום, זאג איך דיר אזוי, אזוי ווי די לעצטע עבודה, די גיין מאכן הזאה, איז נאר כשר דורך א מאן, פלאס אויכעט, ס'איז נאר כשר צו גיין מאכן בייטאג, דאס הייסט איך לייג די זאכן צוזאמען, כ'האב דא אן עבודה וואס איז כשר נאר דורך א מאן, כ'האב די עבודה וואס איז כשר נאר בייטאג, דאס הייסט די צוויי זאכן דארפן גיין צוזאמען. און אויב אזוי זאג איך דיר, אף אני אביא שחיטה וקבלת דמה, והזאת דמה, ושריפתה, והשלכת עץ ארז, ואזוב ושני תולעת, הואיל ואין כשרים באשה כבאיש, וויבאלד זיי זענען דאך נישט כשר דורך א מאן אזוי ווי א פרוי, א פרוי קען נישט מאכן די ערשטע פיר עבודות, אויב אזוי זאג איך דיר אין כשרין אלא ביום. זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אויב אזוי זענען זיי אויך נאר כשר צו ווערן געמאכט בייטאג. דאס הייסט זאגט ער אזוי, קוק אויף אן הזאה, די הזאה האט צוויי צוויי מעלות, צוויי אייגנשאפטן אין זיך, די ערשטע זאך איז אז נאר א מאן קען עס מאכן נישט קיין פרוי, די צווייטע זאך אז נאר בייטאג און נישט ביינאכט, איז קוק איך צווישן די אלע עבודות ווי האב איך עפעס וואס איז ענליך צו דעם, האב איך געטראפן שחיטה, דאס איז ענליך קען איך נאר מאכן דורך א מאן, איך האב נאך א זאך די קבלת הדם מיט די זריקה קען איך נאר מאכן דורך א מאן, כ'האב די שריפת הפרה, קען איך נאר מאכן דורך א מאן. השלכת עץ ארז, אזוב, שני תולעת, קען איך נאר מאכן דורך א מאן. אויב אזוי, לייג איך צו די אלע אנדערע, קען איך מאכן דורך אנדערע אויכעט. אויב אזוי זאג איך, אויך האב דא געטראפן פיר וואס זענען ענליך צו די הזאה, אזוי ווי דארטן קען איך זיי מאכן נאר דורך א מאן, עס איז דא נאך א דין, מען קען עס נאר מאכן בייטאג, איז די ערשטע פיר, זיי קען איך אויך נאר מאכן בייטאג און נישט ביינאכט. די אלע אנדערע עבודות קען איך מאכן אויך דורך נישט קיין מאן, און אויב אזוי קען איך נישט צולייגן דעם חלק אז זאלסט וויסן מען קען עס נאר מאכן בייטאג. און יענץ וועסטו קענען מאכן אפילו ביינאכט, און פאר דעם אי מוציא אני אסיפת הפרה ומילוי מים וקידוש, הואיל וכשרין באשה כבאיש, כשרין נמי ביום, נמי ביום ובלילה. היות זיי זענען דאך כשר סיי בייטאג און סיי ביינאכט, אויב אזוי זאלסטו וויסן, זיי לייג איך צו צו דארטן, און זיי קען איך מאכן סיי בייטאג און סיי ביינאכט. קומט אויס יעצט אז אונז האמיר די ערשטע פיר, וואס זיי ווייס איך קען איך נאר מאכן דורך א מאן, לייג איך צו נאך א פרט, נאר דורך א מאן, אה דאס מיינט אויך נאר בייטאג. מה שאין כן דריי עבודות, וואס זיי קען איך מאכן סיי דורך די מאן סיי דורך א פרוי, אויף דעם זאגט okay, אז מען קען עס מאכן דורך ביידע, קען איך עס מאכן בייטאג און ביינאכט. דאס הייסט, זאגט מיר פון איין זייט די תורה, תורת, איך לייג דיר צו, וואס לייג צו? זאכן וואס זענען ענליך צום הזאה. איך זאג דיר זאת, לייג נישט אלעס צו, זאכן וואס זענען נישט ענליך. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט okay, זייער פיין, דאס איז די ברייתא, האסט מיר זייער שיין געזאגט די ברייתא. אבער יעצט פרעג איך דיר, והאי מאי תיובתא? דו האסט מיר דאך אנגעהויבן צו זאגן, פון די ברייתא זעסטו א קשיא אויף שמואל און א ראיה צו רב. וואס איז דיין קשיא? וואס איז דיין ראיה? פארוואס ברענגסטו מיר דאס? זאגט די גמרא אזוי, אילימא ווילסטו מיר זאגן, מדפסולין באשה, פסולין נמי בזר. אזוי ווי דו האסט מיר יעצט געזאגט אז שחיטה איז איינע פון די פיר וואס איז אסור ביי א פרוי, און אויב אזוי וויל איך דיר זאגן, אזוי ווי דו פארשטייסט, אזוי ווי דו זעסט אין די ברייתא, ס'איז אסור ביי א פרוי, אויב אזוי לכאורה איז אויך אסור ביי א זר, און דאס איז א ראיה צו רב אז א זר קען נישט מאכן די שחיטה פון א פרה. און אויף דעם זאגט די גמרא דאס איז נישט אמת. די הנחה צו זאגן דאס גייט צוזאמען, אזוי ווי דו זעסט א פרוי קען עס נישט מאכן, א זר קען עס אויך נישט מאכן, דאס איז דיין לינק און דאס איז דיין קשיא, אויף דעם זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין קשיא. פארוואס? ווייל הזאת מימיה תוכיח. לאמיר גיין קוקן ביי א אנדערע עבודה, ווען איך זע ביים שפריצן, הזאת מימיה, דארטן, שפסולין באשה, ס'איז פסול א פרוי קען עס נישט מאכן די לעצטע עבודה די ניינטע עבודה, אבער כשרים בזר, אבער ס'איז יא כשר ביי א זר, און פאר דעם זאג איך דיר די לינק וואס דו פרובירסט דא צו מאכן, זאג איך דיר ווען א פרוי איז אסור איז אויך די זר אסור, דאס שטימט נישט. און אויב אזוי פרעג איך דיר צוריק, דו ביסט מיר געקומען זאגן, איך וועל דיר ברענגען דא א ברייתא, וואס פון די ברייתא וועסטו פרעגן א קשיא אויף שמואל און א ראיה צו רב? דערווייל זע איך גארנישט פון דא, איך זע טאקע אלע דינים, אבער ווי זעסטו דא א קשיא? ווי זעסטו דא א קשיא צו שמואל און א ראיה צו רב? אמר אביי, זאגט אביי, היינו תיובתא, איך וועל דיר מסביר זיין, דאס איז די קשיא, און לאמיר עס נאכאמאל צונעמען צו זען די קשיא צו רב, צו שמואל, און די ראיה צו רב. אשה מאי טעמא? דו האסט מיר געזאגט די ערשטע פיר עבודות, די פרוי איז אסור צו מאכן א עבודה. יעצט לאמיר דא אדורכגיין. די צווייטע עבודה פארשטיי איך זייער גוט, די פסוק זאגט אונז אלעזר. so איך קען נישט האבן קיין ספק בכלל, אוודאי מיינט עס א כהן, אוודאי מיינט עס א מאן, די פסוק זאגט אונז קלאר אלעזר. די דריטע די דריטע עבודה ביי די שריפת הפרה שטייט לעיניו, ווארט מ'רעדט דאך א מינוט פארדעם פון אלעזר, ס'שטייט לעיניו, פארשטיי איך אויכעט, ס'מוז זיין א מאן און ס'קען נישט זיין קיין פרוי, פארשטיי איך אויכעט. די פערדע עבודה, דארטן שטייט הכהן, ווער זאל אריינווארפן די עץ ארז, אזוב, שני תולעת, שטייט הכהן, פארשטיי איך ווייטער אז ס'קען נישט מיינען א פרוי. אבער ביי די שחיטה לאמיר אנקוקן דארטן די ווערטער. דארטן שטייט ושחט אותה לפניו. ווי שטייט דא א מאן? ווי שטייט דא בכלל ווער? דו האסט מיר געקומען מיט הנחה זאגן די ערשטע פיר זענען די זעלבע זענען ענליך צו די לעצטע ווייל ס'איז נאר כשר דורך א מאן נישט דורך א פרוי. איז בשלמא די צווייטע דריטע און פערדע עבודה שטייט עס זייער קלאר אין פסוק. אבער ביי שחיטה ווי שטייט דארטן אז נאר א מאן קען עס מאכן און ביי א פרוי איז עס פסול? ווער זאגט דיך? די איינציגסטע ווערטער וואס שטייט אינעם פסוק איז ושחט אותו לפניו. אלא מאי, האסטו דאך פארשטאנען וואס מיינט ושחט אותו לפניו? מיינט פאר אלעזר, ווייל אין דעם פסוק שטייט דאך אין אלעזר, די פשט איז דו זאגסט אז דאס גייט אויף אלעזר אליינס. און פארוואס שטייט אזא סארט פסוק? ווי מ'האט שוין מסביר געווען אויפן פריערדיגן עמוד, אלס היסח הדעת, מ'וויל נישט אז צוקומען צו היסח הדעת, פיין. אבער ווען די תורה זאגט אונז ושחט אותו לפניו, מיינט דאס אלעזר ער אליינס דארף עס מאכן. און פון דעם האסטו פארשטאנען, אלעזר, אבער נישט קיין פרוי. און פאר דעם זאג איך דיר נאכאמאל, מאי טעמא, אשה מאי טעמא, ווי ביסטו אנגעקומען צו מחליט זיין אז א שחיטה איז אסור דורך א פרוי, נאר ס'איז מותר נאר דורך א כהן, ווייל אלעזר ולא אשה, ווייל דו האסט פארשטאנען די תורה זאגט אונז ושחט אותו לפניו, אין די פסוק שטייט דאך אויך אלעזר, האסטו פארשטאנען דאס מיינט צו זאגן אלעזר אליינס ער דארף מאכן די שחיטה, און נישט א פרוי. און אויב אזוי זאגט ער די זעלבע זאך, זר נמי, ביים זר זאלסטו אויך אויסלערנען אלעזר ולא זר, זאגט אונז די תורה ושחט אותו לפניו, דער אלעזר ער זאל מאכן די עבודה, און נישט קיין זר און נישט קיין צווייטן. ווי וועמען שטימט דאס אז א זר קען נישט מאכן די עבודה פון פרה אדומה? דאס איז שיטת רב, אקעגן שיטת שמואל. איז האב איך דיר טאקע געזאגט אין אנהייב, איך וועל דיר ברענגען א ברייתא, וואס פון די ברייתא זעסטו א ראיה צו רב און א קשיא פון שמואל, דא זעסטו עס. היות די ברייתא האט מיר דאך געזאגט שחיטה איז אסור פאר א פרוי צו מאכן, קלאר אינעם פסוק שטייט עס נישט, נאר דו האסט עס געלערנט פון די ווערטער ושחט אותו לפניו וואס דאס באציט זיך אויף אלעזר ער מוז מאכן עבודה און נישט קיין פרוי, לערן די זעלבע זאך, ער מוז מאכן עבודה נישט קיין זר. און אויב אזוי האסטו א ראיה צו רב, ווי רב זאגט אז א זר וואס גייט מאכן די פרה אדומה, זאלסטו וויסן די גאנצע עבודה איז פסול, ס'איז גארנישט ווערט. אמר עולא, זאגט עולא. מ'וועט אדורכגיין יעצט די גאנצע פרשה דא, און מ'וועט זען אביסל אינטערעסאנטע ווערטער. אמאל האב איך א פסוק וואס שטימט נישט מיטן פריערדיגע פסוק, אמאל האב איך א פסוק וואס שטימט יא זייער גוט, און דאס זאגט ער דא, כל הפרשה כולה, משמע מוציא מיד משמע. אמאל האב איך איין פסוק מיטן צווייטן פסוק וואס זיי זעען אויס איינס א סתירה צום צווייטן, איינמאל רעדט מען יא פון א כהן, איינמאל רעדט מען נישט פון א כהן, איינמאל רעדט מען פון דאס, איינמאל רעדט מען פון דאס, דאס הייסט איך האב דא פסוקים, הגם יעדע פסוק רעדט פון א צווייטע שטיקל פון די עבודה, אבער מען זעט איין פסוק בעצם קען זיין א סתירה צום פריערדיגן פסוק, און משמע ממילא, און איך האב אנדערע פסוקים וואס זיי שטימען זייער גוט מיט די נעקסטע פסוק. דאס הייסט, אין קורץ געזאגט, איך האב פסוקים וואס שטימען איינס נישט מיטן צווייטן, איך האב אנדערע פסוקים וואס גייען זייער גוט, די flow פארט זייער גוט. און ער געבט דא א משל, און ער זאגט אזוי, ונתתם אותה, אינעם פסוק שטייט ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, זאג איך דיר אזוי, אותה לאלעזר ולא לדורות לאלעזר, לערנט ער פון דעם, איך האנדל דא מיט די ערשטע פרה אדומה, די צייטן פון אהרן הכהן, אהרן הכהן איז געווען דער כהן גדול, אלעזר איז געווען דער סגן כהן, שטייט אין פסוק ונתת אותה אל אלעזר הכהן. און די שאלה איז יעצט, ווען איך גיי יעצט מאכן די צווייטע פרה אדומה, די דריטע פרה אדומה, ווי מיר ווייסן ס'גייט זיין אין total צען, ניין זענען שוין געווען, איז די ערשטע פארשטיי איך, דאס מיט די סגן כהן גדול טוהן, אלעזר הכהן ער האט עס געדארפט טוהן. וואס אבער מיטן צווייטן, דריטן, פערדן, פיפטן, אלע שפעטער, ווער דארף דאס מאכן? זאגט די גמרא אותה לאלעזר, זאגט מיר די תורה אותה, דווקא דארטן אין יענע צייטן די ערשטע פרה אדומה דאס האט געדארפט מאכן אלעזר, אבער ולא לדורות לאלעזר, אבער אנדערע דורות מוז איך נישט האבן אלעזר, איך מוז נישט האבן די סגן כהן, נאר סתם יעדער כהן וואס וויל קומען און ער וויל מאכן די פרה אדומה, קען ער מאכן די פרה אדומה. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן ניין, לדורות בכהן גדול. דארטן איז געווען אותה, איז געווען א הוראת שעה, זאגט די תורה זאלסטו וויסן, די ערשטע פרה אדומה, דאס מאכט די סגן כהן, אבער נארמאל אלע שפעטערע פרה אדומה'ס, גיי איך ארויף א step, די כהן גדול אליינס, ער בכבודו בעצמו, ער מוז גיין מאכן די פרה אדומה. דאס הייסט איך האב בעצם דא צוויי וועגן, ואיכא דאמרי לדורות בכהן הדיוט, און ס'איז דא אנדערע וואס זאגן ניין, די בדורות, דאס איז די כהן הדיוט. איז נאכמאל, ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, אותה לאלעזר ולא לדורות לאלעזר, איז איכא דאמרי וואס מיינט עס צו זאגן, אדער איך גיי ארויף א step לדורות בכהן גדול, אז איך גיי ארויף און דער כהן גדול ער דארף מאכן לדורות, אדער ניין ואיכא דאמרי לדורות בכהן הדיוט, איך גיי אראפ א step, א נארמאלע כהן ער גייט מאכן די עבודה ווען ס'קומט צו פרה אדומה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא למאן דאמר לדורות בכהן הדיוט, בשלמא די מאן דאמר וואס האט געזאגט אז נארמאלע דארף איך נישט האבן דעם סגן, איך גיי אראפ א מדריגה, יעדער כהן קען עס מאכן, דארטן איז געווען א שפעציעלע הוראת שעה אז דער סגן ער דארף מאכן די פרה אדומה, אבער סתם אזוי היינטיגע צייטן, יעדער כהן קען עס מאכן, שפיר, פארשטיי איך עס זייער גוט, ווייל ווי זעה איך דא אינעם פסוק עפעס א upgrade זאל מוזן נוצן דעם כהן גדול? די תורה זאגט מיר, ונתתם אותה לאלעזר, דאס האב איך געדארפט האבן אלעזר הכהן, אבער שפעטער קען עס יעדער כהן מאכן. אלא למאן דאמר לדורות בכהן גדול, מנא ליה, אז דו ווילסט מיר זאגן מען דארף מאכן א upgrade, יעצט דארף עס מאכן נאר די כהן גדול, ווי ליגט עס דא אין די ווערטער? און אויף דעם זאגט די גמרא יא, גמר חוקה חוקה מיום הכיפורים, ער לערנט עס ארויס פון חוקה חוקה פון יום הכיפורים, ביי אונז איז געשטאנען זאת חוקת התורה, דארטן שטייט ביי יום הכיפורים והיתה לכם לחוקת עולם, אזוי ווי יום כיפור ווייס איך דאך ווער דארף מאכן עבודה, איז דאך אלעס דער כהן גדול, איז אויב אזוי דא ביי אונז ביי פרה אדומה ווען ס'שטייט חוקה מיינט עס אויכעט זאת חוקת התורה, יא יא, גיי נוצן דעם כהן גדול. טאקע דארטן די ערשטע פרה אדומה האט געמאכט די סגן, אבער נארמאל ווער דארף מאכן עבודה דאס איז די כהן גדול. איי דער וואס האט געלערנט ניין א נארמאלע כהן קען עס מאכן, וואס מאכט ער מיט די חוקה חוקה? תירוץ איז ער האט נישט געהאט דעם לימוד. לאמיר דא ברענגען נאך א פסוק, והוציא אותה, דער פסוק ווייטער זאגט אונז, ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, והוציא אותה, זאגט אזוי, שלא יוציא אחרת עמה, איך זאל נישט מיטנעמען נאך א בהמה מיט די ערשטע פרה אדומה, דאס הייסט איך גיי דא מאכן א פרה אדומה, נעם נישט מיט נאך איינס, כדתנן, לא היתה פרה רוצה לצאת, די פרה אדומה, עס איז גרייט, מען וויל עס ארויסנעמען צו הר המשחה, און די פרה שטעלט זיך, זי וויל נישט גיין, וואס איז די עצה יעצט? קען גארנישט טון, וויאזוי גיי איך זי רוקן פון פלאץ? איז בעצם וואלט געווען דא א עצה, נעם א שטריק, בינד עס ארום און געב עס א שלעפ. תירוץ איז ווי מיר ווייסן דאך, זי קען גארנישט טראגן, איז גיין לייגן א שטריק איז אויך נישט קיין solution, איז וואס טו איך? זאגט מיר, אין מוציאין עמה שחורה, ווייסטו וואס, נעם מיט נאך א טונקל, ווייסט נעם מיט נאך א בהמה, נארמאל אז איין בהמה זעט די אנדערע גייט, עט זי אנהייבן מיטגיין, שחורה מיינט נישט דווקא שווארצע, דאס הייסט לאמיר פשוט נעמען נאך א פרה פארדעם, און איינס די פרה אדומה וועט נאכגיין די אנדערע. דאס קען איך נישט טון. זאגט תמר, זאגט תנא קמא פארוואס קען איך דאס נישט טון? פארוואס קען איך נישט האבן נאך איינס? מען וועט ארויסגיין צו הר המשחה מיט צוויי, שעכטן וועט מען נאר די פרה אדומה, וואס איז די פראבלעם? שלא יאמרו שחורה שחטו, ווייל מענטשן וועלן זען אז מען גייט דא מיט צוויי פרה אדומה'ס, און למעשה קומט מען צוריק דא מיט די גאנצע אפר פרה אדומה, אז מען וועט ארויסגיין מיט איין פרה אדומה מיט איין שווארצע, אבער מענטשן וועלן דא זען אז מען קומט צוריק מיט די דאס, מענטשן וועלן מאכן חוזק, אה, מען האט נישט גע'שחט'ן בכלל די פרה אדומה, מען האט דאך מיטגענומען צוויי, די אנדערע פרה, דאס האט מען גע'שחט'ן, יעצט מאכט מען א שפיל דא כאילו מען גייט דא שפריצן פרה אדומה, עס איז בכלל נישט פון א פרה. פאר דעם קען איך נישט מיטנעמען צוויי. ואין מוציאין עמה אדומה, און איך קען אפילו נישט נעמען צוויי פרה אדומות, שלא יאמרו שתיים שחטו, ווייל איך זאל נישט זאגן מען האט גע'שחט'ן נאר צוויי, ווייל יעדע זאך וואס איך טוה אינצווישן, בשעת ווען איך מאך איין פרה אדומה אז איך מאך נאכאמאל עפעס אינמיטן, איז די גאנצע זאך פסול. איז ווייטער, צו ברענגן נאך א צווייטע פרה אדומה און מענטשן זאלן נישט לאכן, okay, אבער למעשה איז זיין א פראבלעם דא, ווייל למעשה איז די גאנצע פרה אדומה גארנישט ווערד זיין. דאס איז די סיבה וואס תנא קמא זאגט, מאך נישט דעם שפיל. וועסטו מוזן ווארטן נאך א טאג, ווארט נאך צוויי טעג ביז די פרה אדומה וועט יא וועלן גיין. רבי אומר, רבי זאגט, לא מן השם הוא זה. עס פעלט נישט אויס די גאנצע טעמים, מענטשן וועלן לאכן, עס וועט נישט זיין כשר, מען דארף נישט האבן די גאנצע זאך. אלא משום שנאמר, אותה לבדה. די תורה זאגט אונז אותה, אותה מיינט והוציא אותה, זי זאלסטו ארויסנעמען, דאס מיינט נעם זי ארויס אליינס, איך דארף נישט האבן קיין הסבר, איך דארף נישט האבן קיין שיינע פשטים ווי תנא קמא ברענגט עס, די תורה זאגט אונז והוציא אותה, והוציא אותה מיינט זי און זי אליינס און נעם נישט מיט קיין צווייטן. פרעגט די גמרא ותנא קמא הא כתיב אותה, נו, תנא קמא, וואס דארפסטו ברענגען שיינע סיבות, שטייט דאך אותה, אותה מיינט די תורה זאגט מיר ברענג ארויס נאר איינס אויף אמאל און finish. זאגט די גמרא ניין, מאן תנא קמא ר' שמעון היא, ווער איז די תנא קמא, דאס איז יעצט ר' שמעון, דדריש טעמא דקרא, ער איז דאך אייביג דער וואס איז מסביר ווען די תורה זאגט מיר עפעס א זאך, פארוואס זאגט מיר די תורה די זאך, אריינגיין אינעם טעם, איז ער קריגט זיך נישט, און ער זאגט טאקע די תורה זאגט אונז והוציא אותה, זאגט די תורה נעם נאר ארויס איינס. יעצט ווילסטו וויסן וואס די סיבה איז, זאגט ער תנא קמא איך האב א סיבה, אז וועסט נעמען א אנדערע, נישט קיין פרה אדומה, וועלן מענטשן מאכן חוזק אה, מ'וועט מיינען אה דו האסט פשוט געשאכטן די אנדערע בהמה, עס נעמען צוויי, וועט עס זיין פסול. אבער איך בין נישט, איך קריג זיך נישט אויפן פאקט, איך בין מסכים תורה זאגט אותה, נאר איך וועל דיר מסביר זיין וואס די סיבה פון אותה איז. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי בינייהו, איז דא עפעס א חילוק יעצט צווישן תנא קמא, וואס האלט תנא קמא, וואס האלט רבי? אויף דעם זאגט די גמרא יא, איכא בינייהו דאפיק חמור בהדה. וואס איז אויב טאקע מיין פרה אדומה וויל נישט ארויסגיין, אבער אנשטאט צו נעמען א צווייטע קו פארדעם, לייג איך א חמור דארטן, א אייזל, און יעצט מיין פרה אדומה זאל נאכגיין דעם אייזל. איז לפי תנא קמא, וואס תנא קמא האט דא מורא, אז איך העל דא גיין נעמען א כאילו מענטשן וועלן זאגן מ'האט גע'שחט'ן א אייזל, דאס וועט קיינער נישט זאגן. גיין שעכטן שפעטער בכלל דעם גאנצן פרה אדומה טו איך דאך אויך נישט אינמיטן, so עס האט בכלל נישט קיין שייכות דא. אויב אזוי איז דאס נישט קיין פראבלעם. מה שאין כן לפי רבי, וואס רבי זאגט די תורה זאגט מיר פשוט א כלל די תורה זאגט מיר אותה און איך וויל נישט הערן פון גארנישט, נישט קיין פרה נישט קיין חמור, קען איך גארנישט נעמען. איז פרעגסטו מיר, איז דא א חילוק צווישן רבי מיט תנא קמא? תירוץ איז יא, אז איך נעם א חמור, וואס וועט זיין די הלכה? לפי תנא קמא איז עס מותר, מה שאין כן לפי רבי איז עס אסור.